اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العربي، خير الأنام العربي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا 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 وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، خير الأنام العربي، خير الأنام العربي. صلوا على هذا النبي الهاشمي المطلبي، صلوا على هذا النبي الهاشمي المطلبي، أحمد زكي النسبي ما وصفه في الكتب، من وصفه في الكتب، أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العربي، خير الأنام العربي، بمنه الله العربي تحلو صفوف الطربي، بمنه الله العربي تحلو صفوف الطربي، فالهجوه يا مطربي دوما تفوز بالعربي، دوما تفوز بالعربي، أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العربي، خير الأنام العربي. يا أهل ودي أكثروا في ذكره وأبشروا، يا أهل ودي أكثروا بذكره وأبشروا، بكل خير بشروا كل محب للنبي، كل محب للنبي، أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العربي، خير الأنام العربي، من لم يزر هذا النبي من مشرق أو مغرب، من لم يزر هذا النبي من مشرق أو مغرب، تبا له من مذنب معرض للغضب، معرض للغضب، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا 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 وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، أهلا وسهلا بالنبي، خير الأنام العربي، خير الأنام العربي، يا ربي إكراما لمن جعلته مكرما، يا ربي إكراما لمن جعلته مكرما، صع
صلي عليه دائما وآله وصحبه وآله وصحبه. أهلا وسهلا بالنبي، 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 خير الأنام العربي، خير الأنام العربي. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. اللهم صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واسلك بنا يا ربي خير مهيا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واصلح القلب واعف وانفع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واكف المعادي وصرفه وردا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنى، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد ربي رضى عنا رضاك الأرفع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريصا عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو ربه العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام ومن الشرق تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات
وهتونا لا شفا تشفى فعليك الله صلى فبدا النور وشاشا طلع البدر عليك علينا من ثانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دعا وبك الرحمن نسأل وإله العرش يا أسماء شملنا بالمصطفى جمال صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا فانظر إلينا واعطنا به كل ما طمع واكفينا كل البلايا وادفع الآفة شفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي وشفع يا الله واسقنا يا رب أغثنا يا الله بحياة الطاليه معي يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي مشفع يا الله واختم العمر بحسنى يا الله وحسن العقبى ومرجع يا الله ربي فاغفر لي يا الله ببركة الهدي محفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تمشى مشاح الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهر وآله و
وصحابي مسنا عشاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بإذنه وقد ندانا لبيك يا من ودلنا وحدانا صلى الله عليه. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا مع آنك الأطهار مع دين سراك الأسماء فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما هدى هذه المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه. والله ما ذكر الحبيب لدى المحبة إلا وأضحى وإهان شوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأدهبرانا فهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع ورهي وألذانا وانصت إلى أوصاف طه المجتبى وحضر لقلبك يمتلي وجلوانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاتح لما أُلِق وخاتم لما سبق ناصر الحق بحق والهدي إلى صراطك المستقيم. Wa'ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yang dimuliakan tetamu mulia kita Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi, tetamu kita daripada Yaman dan selaku wakil daripada Habib Omar ke Malaysia. Yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Nurdin bin Yahya, pegawai daerah Kuala Muda. Tuan Syekh Aminuddin bin Abdul Rahim selaku jawatankuasa fatwa Kerajaan Negeri Kedah. Ustaz Idrus selaku pengarah program. Habib Muhammad bin Muhammad Agil Al-Mahdali, Ustaz Yusuf, Ustaz Azhari, Ustaz Man daripada Sungai Petani, seluruh asatizah muslimin muslimat. Jadi alhamdulillah pada malam ni kita mengadakan maulid bersama dengan Habib Abdullah Al-Habashi, yang mana kita berhimpun pada malam ni bertepatan dengan anjuran yang Allah Ta'ala anjur, ya ayyuhallazina innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Begitu juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'il fil jannah,
Siapa-siapa yang kasih kepada aku, maka ia berserta denganku di dalam syurga nanti. Untuk tidak melengahkan masa, kita menjemput Tuan Haji Muhammad Nurdin bin Yahya untuk memberi ucapan sekaligus untuk merasmikan majlis maulid kita pada malam ini. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Tuan pengacara majlis yang kita hormati, yang kita raikan, Habib Abdullah Al-Habshi, wakil mawsalah Habib Umar Al-Hafiz ke Malaysia, Syekh Aminuddin Amrul Rahim, Ali Majlis Fatwa Negeri Kedah Darul Aman, Ustaz Idrus bin Ahmad selaku pengarah program pada malam ini, tidak dilupakan rombongan Habib, para alim ulama, para muhibbin muslimin muslimat. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita diketemukan dalam satu majlis yang begitu barakah, yang kita mengharapkan naungan malaikat dalam majlis ilmu ini. Semoga kita dapat mencari hikmah dan kata-kata mutiara yang bakal kita dapat, terutamanya daripada Syekh, daripada Habib Abdullah Al-Habshi sekejap lagi. Sebenarnya saya telah dijemput oleh pihak Ustaz Idrus petang tadi, jadi taklah dimaklumkan untuk memberi ucapan pada malam ini. Jadi tidak ada preparation, tidak ada persediaan untuk itu. Dan sementara pula bersama dengan para alim ulama, tuan-tuan guru semua, jadi merasa kerdil lah. Walaupun di dalam pejabat tu saya menjadi ketua, ataupun di daerah ni saya menjadi ketua, tapi di dalam majlis ini saya merasa kerdil berhadapan dengan tuan-tuan guru dan para alim ulama. Terlebih dahulu, kalau salah dan silap saya pun maaf. Dan saya pun tidaklah berhasrat untuk bercakap panjang. Cuma dijemput untuk merasmikan majlis kita pada malam ini. Tetapi sebagai satu lontaran pemikiran kepada kita, alhamdulillah dengan suasana semasa sekarang, suasana yang begitu kondusif, suasana yang begitu memudahkan untuk pembelajaran agama semua peringkat. Kalau kita lihat sekarang ini, pusat-pusat pengajian agama tumbuh bagaikan cendawan. Kerajaan sedaya upaya membantu, dan ramai juga para guru-guru, alim ulama yang berdikari, yang membuat inisiatif sendiri untuk memastikan perjalanan pengajian agama, terutamanya pengajian Al-Quran, berjalan. Daripada dahulu lagi kita lihat sejarah perkembangan pondok-pondok di tanah Melayu, di Malaya dan seterusnya di Malaysia adalah berkembang daripada tuan-tuan guru. Daripada pondok-pondok itulah berkembangnya para intelektual yang menyerlah pada hari ini, sama ada di bidang akademik, di bidang agama maupun di bidang pentadbiran sebagai tokoh
birokrat, teknokrat dan macam-macam kerat lagi lah. Tapi apapun, kita tidak hanya saja menumpu kepada aspek duniawi semata-mata. Inilah suasana seperti ini yang kita perlukan, terutamanya dalam suasana keilmuan agama, pengajian pondok, pengajian maktahfiz. Yang inilah yang perlu diisikan agar digemblingkan bersama supaya seimbang antara pengajian duniawi dan ukhrawi, antara pembangunan fizikal, pembangunan mental dan yang paling penting adalah pembangunan rohani. Kalau dalam konteks pekerjaan saya seharian, kita lebih tumpu kepada pembangunan fizikal. Walaupun kita tak kesampingkan pembangunan rohani, ada juga dalam jawatan kuasa tindakan daerah, jabatan agama, zakat dan sebagainya. Tetapi kadangkala dia hanya sebahagian kecil saja. Kita hanya menyediakan prasarana untuk beribadah. Masjid-masjid, pejabat daerah sediakan, pejabat agama, surau-surau kita perbaiki, kita buat. Tetapi dari segi pengisian, tuan-tuan dan puan-puan lah, tok-tok guru, para alim ulama lah yang perlu mengisi daripada prasarana yang telah kita wujudkan. Kita tidak perlu bermegah dengan masjid yang besar, sekolah yang besar, tetapi pengajiannya begitu terhad. Kita mau masjid walaupun seadanya namun dipenuhi oleh para jemaah. Yang itulah menjadi cabaran kita semua. Cabaran kepada para ahli ulama, cabaran kepada Tok Imam-Tok Imam, cabaran kepada jawatan kuasa qariah dan semua ibu bapa, semua kita, bukan hanya kepada tutur guru saja. Pengisian agama di semua prasarana yang kita sediakan, sama ada di sekolah, di masjid, di surau dan di semua tempat. Dan kita perlu melangkau ke depan lagi, dalam pesada negara pun perlu banyak diwujudkan ataupun diadakan orang-orang yang boleh menyeimbangkan antara ilmu agama dan ilmu duniawi, maksudnya ukhrawi dan duniawi. Dia tahu ilmu keduniaan, ICT, sains dan teknologi, tetapi dia juga paham tentang ilmu agama. Kalau boleh, seorang yang hafiz. Jadi itu perlu keseimbangan. Barulah kita boleh membawa negara kita ke arah kemajuan yang diredai untuk mencapai tahap mardatillah. Kalau tidak, kita hanya lihat dari segi kemajuan kebendaan saja yang pastinya akan mengundang masalah-masalah seperti yang sedia ada. Namun kita tidak boleh berputus asa, itu semua adalah tanggungjawab kita bersama. Dan salah satunya adalah majlis pada malam ini diharapkan dapat memberikan satu pengembangan pemikiran kita dengan kepahaman agama untuk kita mencernakan kebahagiaan kita di dunia ini dan kelangsungan kita di akhirat nanti. Maksudnya kita perlu paham ad-din sebagaimana yang telah kita pelajari, bukan hanya satu serpihan sahaja tetapi melangkaui a way of life, satu kaedah kehidupan yang menyeluruh. Saya rasa saya tak mau cakap panjang sebab dia tidak orang panggil terarah dengan dan tersusun. Cumanya saya mengucapkan sekali lagi terima kasih di atas kesudian pihak penganjur, terutamanya Ustaz Idrus bin Ahmad menjemput saya daripada pejabat daerah bersama-sama kita pada malam ini. Dan alhamdulillah kehadiran Habib Abdullah Al-Habsyi kita alu-alukan, semoga ia memberikan satu keberkatan, keilmuan kepada kita semua. Sekian dengan ini, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya rasmikan majlis Maulid Akbar. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas ucapan Tuan Haji Muhammad Nurdin bin Yahya selaku pegawai daerah dan meresmikan majlis kita pada malam ini.
Majlis tidak melengahkan masa menjemput pengarah program Ustaz Idrus untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yang dihormati pengurusi majlis, nashkuru Habib Abdullah Al-Habshi ala hudurihi wa tasharafna bihudurihi wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa hafazahu Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kita sama-sama hormati Afadil Tuan Syekh Aminuddin bin Abdul Rahim, Ahli Majlis Fatwa Negeri Kedah. Yang sama-sama kita hormati Tuan Haji Muhammad Nordin bin Yahya, Pengurus Pegawai Daerah Kuala Muda, dan seluruh para alim ulama asatizah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah kita dapat berkumpul pada malam ini di Dewan MPSP ini, Dewan Kenangan, dan alhamdulillah kita dapat bersama untuk berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita menganjurkan program sebegini ialah untuk kita menarik kembali masyarakat kita yang mungkin sedikit jauh daripada menyebut dan mengingati Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana kita melihat betapa perlunya umat Islam pada hari ini kepada petunjuk yang telah dibawa oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalam seluruh aspek kehidupan. Jadi kami di pihak penganjur, sama ada Majlis Ummah Ahli Sunnah dan juga Ma'atafi Intan, insya-Allah akan sentiasa berusaha untuk menganjurkan sebanyak mungkin program-program yang insya-Allah akan memberi kesan kepada perubahan masyarakat ke arah untuk melaksanakan dan untuk menghayati Islam sepenuhnya. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, betapa penting hari ini program-program sebegini diberi sokongan dan diberikan dokongan oleh seluruh masyarakat Muslim di seluruh tempat, terutama kita di negeri Kedah ini yang terkenal dengan mereka-mereka yang mencintai Allah dan mencintai Rasulnya. Maka kita insya-Allah akan sentiasa mendukung program-program sebegini, dan insya-Allah kita akan terus-menerus untuk menghadiri dan untuk bersama-sama menjayakan program di mana sahaja ada program sebegini, kita akan hadir insya-Allah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita di pihak Majlis Ummah Ahli Sunnah dan juga Ma'atafi Intan dalam usaha untuk kita membina sebuah markas ataupun pusat di Kampung Teluk di Sungai Jagung, dan tuan-tuan boleh tengok sendiri di sana. Alhamdulillah kita ada membina satu bangunan untuk kita jadikan pusat tahfiz, dan di sana juga kita akan jadikan pejabat Majlis Ummah Ahli Sunnah, dan di sana juga kita akan jadikan sebagai tempat pengajian umum, dan di sana juga kita akan jadikan tempat untuk kita adakan program motivasi kepada seluruh anak-anak kita dan siapa saja yang berminat untuk mengikuti. Dan di sana juga akan diadakan pengajian talaqi, kitab-kitab yang lama ataupun kitab-kitab yang disebut sebagai kitab kuning yang kita sama-sama perlu mendalami. InsyaAllah usaha-usaha itu telah digariskan dengan sebaiknya dalam kertas kerja, dalam buku cadangan, dan cuma ianya bergerak ke hadapan untuk dilaksanakan. Dan kita minta pada tuan-tuan
untuk membantu kita dari aspek-aspek yang tuan-tuan boleh bantu, termasuklah untuk pembangunannya dan termasuklah doa-doa yang perlu tuan-tuan panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah memudahkan segala urusan untuk kita menjayakan hasrat murni tersebut. Jadi tuan-tuan rahmati Allah SWT, saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua pihak. Sekadar itulah apa yang dapat kita kongsikan bersama pada malam ini, dan insyaAllah kita akan mendengar ucapan daripada tuan-tuan guru yang hebat-hebat yang hadir bersama kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Terima kasih tuan pengerusi majlis yang dihormati dan dimuliakan Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi Abi Ali bin Muhammad Al-Habshi sahib Sumtud Durar, yang dimuliakan Ustaz Aminuddin, dan dimuliakan Haji Nurdin, ustaz-ustaz, tuan-tuan yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala mengumpulkan kita pada malam ini dengan suatu tempat yang dimuliakan oleh Allah, iaitu lah kita berhimpun kerana merasa cintanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan kehadiran kita ini tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita merasakan di dalam hati kita dengan lebih kasih kita kepada Rasulullah, dengan kehadiran keturunannya Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menjerikan majlis kita di dalam malam ini, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al mar'u ma'a man ahab, seseorang itu akan bersama dengan siapa yang dia kasihi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu juga hati kita pastinya akan merasa kasih kepada keluarga Rasulullah. Kerana mencintai keluarga Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah suatu kewajipan. Banyak para ulama menyatakan mencintai Allah dan Rasul dan keluarganya Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah menjadi wajib. Kerana apa tuan-tuan? Kerana apabila kita di dalam sembahyang kita mengucap tasyahud kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, begitu juga tuan-tuan, setiap kali khutbah dibacakan kita senantiasa menyebut innallaha malaikatahu salluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi tuan-tuan, saya tidak mahu bercakap panjang, mudah-mudahan dengan kehadiran pada malam ini memberikan keberkatan kepada diri kita. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim. Walhamdulillah rabbil alamin wal afw. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته ialah
yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah yang diharapkan syafaat di hari akhirat. Ya Rabbi bil Mustafa, wahai Tuhan Nabi terpilih, balik maqasidana, sampaikanlah segala hajat kami. Waghfir lana ma mada, ampunkanlah dosa kami. Ya wasi'al karami, wahai Tuhan yang luas kemuliaan. Allahumma lakal hamdu kama anta ahluh, wa salli ala sayyidina Muhammadin kama huwa ahluh, wa fa'alhu bina ma anta ahluhu fa innaka ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Yang dihormati sahabat saya pengurusi majlis Fadil Ustaz Hilmi, yang diraikan, disayangi Sayyidil Habib Abdullah Al-Habashi, yang diraikan sahabat saya dan juga Tuan Guru Fadil Ustaz Amiruddin Abdul Rahim Ali Majlis Fatwa Negeri Kedah, yang dikasihi Tuan Pegawai Daerah Tuan Haji Muhammad Nurdin. Tak diraik, tak dilupakan sahabat saya Tuan Pengarah, iaitulah Al-Fadhil Ustaz Idrus, orang Kelantan yang berhijrah ke sini, yang bersama orang Sungai Petani, tuan-tuan. Ada dia, ada majlis malam ni, dan ada dia, ada majlis yang sebelum ni, ijtimak ulama yang kita buat di Masjid Taman Intan. Sepagi dia sebut hantarlah mesej ke kawan, takut orang tak ada. Sebab Alostar, tuan-tuan, program ni biasa. Tapi kita faham, tuan-tuan, yang urus bukan Ustaz Idrus. Majlis Rasulullah diurus oleh Allah dan Rasul. Walaupun kita bermula dengan kecil, tapi ingatlah, al-umur idza saghrat kaburat wa idza kaburat saghrat. Sesuatu itu kalau bermula kecil, dia akan mengembang besar. Tapi kalau awal dah sombong mengembang besar, dia akan menjadi kecil. Maulid Al-Akbar, 3 minggu lagi kita akan sambut sempena kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yuna laulam yakun afdal wara ma amma fil ardi wala amma fis sama. Nabi kita kalaulah ianya bukan sebaik-baik makhluk, nescaya tak menjadi imam di bumi. Dalam kisah Isra dan Mi'raj, Nabi jadi imam di Baitul Maqdis. Di belakangnya adalah para anbiya, para rasul yang menjadi makmum. Dan tak menjadi imam di langit, Nabi dengan Sayyidina Jibril sendiri mengalah. Tak ikut Nabi sewaktu Allah nak hadiahkan sembahyang. Ya Rasulullah, in taqaddamta ikhtarakta, wa inni in taqaddamtu ikhtaraktu. Ya Rasulullah, kalau kamu berjalan setapak, kamu memang luar biasa. Tapi kalau aku jalan setapak, kata Sayyidina Jibril, aku akan terbakar. Bila kita sebut Rasulullah, julukan kepada Nabi SAW adalah Sayyidul Mursalin, maka Nabi tak setaraf setakat kita sebut Nabi Ketua Negara. Tak setaraf kalau kita sebut Nabi adalah pakar ekonomi. Tapi Nabi Sayyidul Mursalin. Andai kata tak muncul Rasulullah di atas muka bumi, maka tak sempurna akhlak di atas muka bumi. Tuan-tuan, datuk nenek kepada Tuan Guru Habib yang datang bersama kita pada malam ni, Habib Ali Habashi pernah menyebut, ma min khuluqin fil bariyatil mahmud illa wa huwa mutalaqqan min zainil wujud. Apa saja akhlak mulia yang ada di atas muka bumi, kesemuanya bermula daripada Nabi SAW. Sebelum ni kita sambut hijrah
Kemudian nanti kita akan sambut maulid. Kita akan sambut lagi malam-malam yang hebat Lailatul Qadar, Isra dan Mi'raj. Semua bermula dengan Nabi. Sebab itu seorang ulama hebat di Mekah suatu ketika dahulu, Syekh Amin Qutbi rahimahullahu ta'ala anhu, pernah menyebut, "Ya Lailatul Isnaini, mada safat yumnaki min fadlil asyam. Kullu layali bayt fi dunya nasabun ilayki. Fal qadru wal a'yadu wal mi'raj min hasanatiki allati baharna a'yuna." Allah, wahai malam Isnin, apa yang sedang kamu paparkan dengan kewangian? Kesemua kullu layabidhi fid dunya laha nasabat nasabat ilaiki. Semua hari-hari hebat bersejarah di dunia semua bermula daripada malam kamu. Malam Lailatul Qadar, malam raya Isra dan Mi'raj, kesemuanya memegunkan setiap mata. Sebab itu tuan-tuan, alhamdulillah tuan-tuan berhimpun pada malam ni. Tuan-tuan kena ingat di dalamnya ada nasihat. Nasihat adalah iradatul khair, menginginkan kebaikan. Tuan-tuan berhimpun malam ini, dalam majlis ini ada berkat. Tuan-tuan kena ingat, bila sebut kita kata berkat, maknanya ziyaratul fil khair, penambahan dalam kebaikan. Paling yang kita nak adalah rahmah. Alhamdulillah kita dipilih menjadi orang Islam. Assalamu alaik asfal asfiya. Assalamu alaik azkal azkiya. Assalamu alaik min rabbis sama. Assalamu Al-Qidha. Assalamu alaik Ahmadu ya Habibi. Assalamu alaik. Assalamu alaik. Salam ke atas kamu wahai Rasulullah, Nabi terpilih. Salam ke atas kamu wahai Rasulullah, Nabi suci. Salam daripada Tuhan langit. Salam yang tak putus-putus. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, hasunat jami'i khisalihi, sallu alaihi wa alihi. Nabi mencapai ketinggian dengan kesempurnaan yang dikurnia oleh Allah. Dengan kedatangan Nabi, dengan kesegakan Nabi, menyingkap, menghilangkan segala kesesatan. Kesemua ciri-ciri yang ada kepada Nabi, kesemuanya adalah sesuatu yang terlalu elok. Maka kalau begitu wahai tuan-tuan, marilah kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kepada Allah semoga ampun, kepada seluruh yang hadir saya mohon maaf. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in ala umurid dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati pengurusi majlis kita pada malam ini, Ustaz Hilmi hafizahullah, dan diraikan juga pada malam ini yaitu tetamu khas kita Al-Habib Abdullah bin Abdul Gadir Al-Habsyi hafizahullah wa matta'ahullah wa saddada khutah, dan juga
Tuan Guru kita Asy-Syaikh Aminuddin Abdul Rahim, Ahli Majlis Fatwa Negeri Kedah Darul Aman, dan Tuan Haji Muhammad Nuruddin bin Yahya, pegawai pejabat daerah, dan para asatiz ulama, Ustaz Idrus selaku pengarah program malam ini, dan juga Ustaz Man dan juga Ustaz Yusuf Awang, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ini merupakan satu respon daripada kita semua apabila kita dijemput untuk menghadiri majlis seumpama ini. Respon yang sangat baik yang menunjukkan bahwa kita gembira dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau tadi dengan ucapan peresmiannya daripada Tuan Haji dan juga daripada aluan-aluan dari pengurusi majlis, begitu juga dari pengurusi majlis, dan juga dengan Masya Allah lantunan Ustaz Yusuf Awang, dan juga kita punya adik-adik yang dipimpin oleh Ustaz di sana berkasidah, ini semuanya menampilkan atau menunjukkan rasa gembira kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang mana rasa gembira ini telah dikongsi bersama bukan sahaja orang Islam tetapi juga orang yang bukan Islam. Kalau kita kembali kepada sejarah di mana disebutkan dalam kitab-kitab sirah bahwa Abu Lahab, siapa yang tak kenal Abu Lahab, dialah orang yang gembira walaupun tidak diberi keimanan, tapi dia bergembira dengan keputraan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dia orang musyrik tapi dia bergembira kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadir lahirnya Rasulullah sallallahu, sehingga dengan kegembiraannya itu dia merdekakan pembantunya, amahnya yaitu Suwaibah, merasa gembira dengan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga dengan kegembiraannya ini dia mendapat faedah. Apa bentuk faedahnya itu? Maka diceritakan bahwa Sayyidina Al-Abbas, dia bermimpi suatu ketika dengan bertemu Abu Lahab. Ditanya, wahai Abu Lahab, bagaimana keadaanmu? Apa yang telah kau dapati daripada janji Allah? Maka dia jawab, aku berada di neraka, tetapi aku diberi keringanan, yaitu setiap hari Isnin, hari Isnin yang ini bertepatan dari Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, aku diringankan siksaanku, diringankan kesiksaan, azab daripada Allah, bahkan ditumbuhkan dari salah satu jarinya mata air, di mana dia boleh menghisap air. Itu hari Isnin. Itu kenapa? Karena dia gembira karena Maulidur Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Itu orang musyrik, muslimin dan muslimat. Kalau kita kembali lagi, maka kita tengok sekarang ini di akhir zaman ini banyak perkara-perkara yang patut kita mengambil perhatian yang luar biasa. Maka di antara salah satunya untuk nak perbaiki keadaan, yaitu insyaallah kita banyak menghadirkan rasa gembira kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karena ia merupakan luar biasa pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saya nak kongsikan sebagai ucapan yang terakhir insyaallah cerita daripada Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim Al-Hafidh bin Hafidh, di mana beliau menceritakan bahwa ada suatu ketika di negeri Yaman seseorang bernama Umar bin Mubarak, yakni beberapa kurun yang lepas. Jadi orang ini cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada sahabatnya, cinta kepada ahlu baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dia merasa gembira dan seronok apabila disebutkan Rasulullah dan juga sahabat dan keluarganya. Suatu ketika dia pergi haji.
Dan di haji itu dia memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia memuji sahabat, dia memuji para ahlu bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dalam majlis itu seseorang yang tak berapa serono, tak berapa gembira dengan apa yang disampaikan oleh Umar bin Mubarak ini. Maka selepas itu, selepas dia bercakap, dia bercakap nama yang apa, salah apa, Umar bin Mubarak ini dijemput. Saya nak jemput kamu ke rumah saya sebagai tetamu. Nah, maka dia pun terima jemputan tersebut, sampailah di rumahnya. Tadi dan ditanya, tadi kamu bercakap di majlis begini-begini memuji semuanya, apa cerita ini, katanya. Kalau saya segembira kepada Rasulullah, sahabat dan juga para ahlu bait Rasulullah SAW. Katanya sekarang cuma ada dua pilihan. Ima dipotong lidah atau dibunuh. Allah. Dia terkejut. Kata tadi nak jemput saya ke rumah sebagai tetamu, ini pula nak dibagi pilihan, ima dipotong atau dibunuh. Jadi maka untuk apa namanya merasa apa namanya takut sedikit, dia pun memilih yang lebih ringan. Katanya kalau begitu potong saja lidah saya. Maka dipotonglah lidahnya. Selepas itu dia dengan rasa sakit dan darah keluar, dibawanya itu lidahnya pergi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Dan menangis sambil minta apa namanya pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallam. Dia tertidur itu dia mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mimpi dan ditanya apa terjadi, dan akhirnya disuruh buka mulutnya, diminta buka mulutnya. Dibuka mulutnya dan lidahnya itu dimasukkan ke mulutnya kembali. Pas itu dia sadar, subhanallah, mulutnya ataupun lidahnya kembali ada di mulutnya, seakan-akan tidak terjadi apa-apa. Kembali dia ke negerinya, ke Yaman. Tidak berapa lama dia pergi lagi haji. Pergi berapa haji? Ini beberapa tahun yang lepas dia pergi ke haji. Lepas itu dia bercakap lagi begitu tentang memuji, gembira, seronok kepada Rasulullah dan semuanya. Selesai bercakap, ada lagi orang yang jemput, boleh jadi tetamu saya, boleh saya bawa ke rumah. Dia lupa sudah. Lepas itu dia ikut, ini rumah, ini jalanan yang pernah saya lalui begini. Jangan-jangan saya mau dipotong, saya punya lidah lagi. Sampai ke rumahnya dia tambah yakin, ini adalah rumahnya yang pernah berlaku pemotongan lidahnya. Dia masuk, dia terkejut. Dia nampak dalam sangkar ada kera besar. Dia ketakutan, apa yang terjadi ini? Kata tuan rumah, jangan takut. Kami sudah tahu cerita kamu. Kami sudah tahu apa yang berlaku kepada kamu. Coba tengok itu yang dalam sangkar itu siapa? Itu adalah ayah saya. Ayah saya yang pernah memotong lidah kamu karena kamu memuji Rasulullah, kamu memuji sahabat, kamu memuji para ahlu bait. Allah Subhanahu wa taala berikan dia balasan seperti itu. Jadi dari hari itu juga kami beriktibar untuk tidak mengikuti jejak anak, kita mencintai semua Rasulullah, sahabat dan keluarganya. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah, ini adalah satu istilahnya apa? Iktibar, kita ambil iktibar untuk insyaallah menjadikan kita sebagai pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gembira kepada hadirnya Rasulullah sallam. Karena apalagi pada malam Jumat ini, malam Jumat dikatakan malam yang insyaallah malam yang berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan insyaallah kita mengambil manfaat daripada kehadiran para ulama, para asatiza, untuk insyaallah untuk menambah lagi rasa gembira kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wal afu minkum. اللهم صل وسلم وبارك عليه
wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu sallam alaihi innal quluba ilal habibi tamilu innal quluba ilal habib tamilu wa ma'i bidzalika syahidun wa dalilu innal qulub ila al habib tamilu wa ma'i bidzalika syahidun wa dalilu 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 amma dalilu idza dzakartu muhammadan sarat dumu'ul 'ashiqina tansilu النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلوات عليه أن رب أفرض الصلوات عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى صلى عليه النبي يا من هضر النبي خير البشر النبي يا من هضر النبي خير البشر وجلاله القمر والغزل سلم عليه وجلاله القمر النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى صلى عليه النبي ذاك العرس الله الله
ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا على يدي النصارى والمجوس أسلموا على يدي النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين نورهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه نورهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى Nah, terima kasih kepada anak-anak yang mempersembahkan qasidah pada malam ini. Dan majlis seterusnya kita akan menyebut Tuan Guru Syekh Aminuddin bin Abdul Rahim selaku ahli jawatankuasa fatwa negeri Kedah merangkap pengerusi Majlis Ummah Ahlu Sunnah Negeri Kedah, MUAS. Jadi untuk pengetahuan muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah di Sungai Petani, Syekh Aminuddin merupakan pengerusi Majlis Ummah Ahlu Sunnah yang mana beliau telah dilantik oleh Sohibu Samahah Datuk Paduka Mufti Negeri Kedah yang dirasmi lebih kurang tahun 2014 yang telah lalu di Surau Perwaja. Jadi sekarang kami ke arah untuk menggerakkan ke dalam masyarakat untuk membawa ramai lagi para alim ulama daripada kalangan ahlu sunnah wal jamaah terutamanya daripada bumi Mesir, Syria, Yaman untuk bersama dengan kita di sini. Jadi insya-Allah kita akan mengadakan satu organisasi yang kemas yang akan dipimpin oleh guru-guru kita yang ada di hadapan ni dan akan dipantau oleh Habib Muhammad Habib Abdullah Al-Habshi selaku wakil Habib Omar ke Malaysia. Jadi untuk menjayakan cita-cita daripada kalangan guru-guru kita, kitalah sebagai masyarakat yang sama-sama menyokong untuk membantu Majlis Ummah Ahlu Sunnah berjaya dan kita insya-Allah akan menubuhkan pejabat di tempat Ustaz Idrus dan sama-sama kita membantu. Dan pada malam ni yang ada ingin membuat amal jariah kebajikan boleh letakkan sumangan di tabung-tabung ataupun yang ada kemampuan yang lebih boleh jumpa sendiri dengan pengarah program kita iaitu Ustaz Idrus. Jadi pengerusi kita Syekh Aminuddin dan yang akan menggerakkan kerja iaitu Ustaz Idrus dan tim-tim kerja. Jadi kita harap bantuan daripada seluruh masyarakat untuk menyokong ke arah untuk memperkuatkan Ahlu Sunnah wal Jamaah di negeri Kedah. Majlis tidak melengahkan masa menyemput Tuan Guru Syekh Aminuddin untuk memberi ucapan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد dimuliakan pengurusi majelis Fadil Ustaz Hilmi المحترم ضيفنا الكريم المبجل الموقر المكرم فضيلة الشيخ الحبيب Abdullah bin Abdul Qadir Al-Habashi hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi'ulumihi fid daraini amin. Para asatizah yang telah menyampaikan ucapan tadi, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, pertama sekali saya minta maaf kepada tuan-tuan yang puan-puan yang mungkin salah satu tujuan hadir ke sini bukan sahaja nak mendengar ceramah daripada Habib, tapi nak mendengar ceramah daripada Sahibus Samahah Datuk Mufti, seperti mana yang saya umum dalam radio petang tadi. Tapi oleh kerana ada kekangan ataupun ada sedikit keuzuran, Sahibus Samahah tidak dapat hadir pada malam ini. Dan saya diminta untuk bercakap beberapa minit sahaja untuk memberikan ucapan aluan sebelum kita mendengar ceramah yang akan disampaikan oleh penceramah yang kita nanti-nantikan pada malam ini. Pertama sekali saya nak sebut bahawasanya anugerah yang paling istimewa yang diperoleh oleh orang yang istimewa ialah al-iman wal-istiqamah. Sesiapa sahaja yang hidup atas muka bumi, kalau dia dapat iman, dia dapat istiqamah, dia sudah dapat kemuliaan yang paling besar. Al-istiqamah hiya ainul karamah. Al-istiqamah hiya khairun min alfi karamah. Istiqamah, tetap pendirian dalam melakukan kebaikan, tetap pendirian dalam meninggalkan kejahatan, konsisten dalam kebaikan, adalah merupakan anugerah yang paling istimewa yang Allah pilih orang-orang yang istimewa untuk memperolehinya. Lebih istimewa daripada segala keduniaan yang lain. Iman dan istiqamah lebih berharga daripada jawatan yang paling besar di dalam sebuah negara. Iman dan istiqamah lebih berharga daripada hartawan yang paling kaya dalam sebuah negara. Iman dan istiqamah lebih berharga daripada pelbagai gelaran yang hebat yang diperoleh oleh manusia. Iman dan istiqamah lebih berharga daripada seorang manusia yang punya banyak peminat dan pengikut. Iman dan istiqamah anugerah yang istimewa yang Allah berikan kepada kekasih-kekasihnya. Justru itu, apa juga jawatan yang kita pegang, apa juga nilai harta yang kita miliki, sama ada sebagai orang kaya, pertengahan atau fakir, ataupun kita orang sihat ataupun sakit, kita orang muda ataupun tua, kita jangan mengabaikan dua pemberian istimewa ini. Dan jangan kita biarkan ia hanya diberikan kepada golongan salaf yang terdahulu dan diberikan kepada insan, beberapa insan istimewa di zaman sekarang. Bagaimana kita nak mendapat iman dan istiqamah? Ada usaha secara fardi, ada usaha secara jama'i, ada usaha secara individu, ada usaha secara berkumpulan untuk kita menambah dan meningkatkan keimanan. Al-imanu yaziru bitta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Iman itu bertambah dengan sebab ketaatan yang ditambah dan berkurang dengan sebab kemaksiatan yang dilakukan. Bagaimana kita nak mendapat istiqamah? Kita kena ada usaha secara individu dan secara kumpulan. Secara individu, kena ada saat
secara sendirian untuk kita berzikir, untuk kita bertaubat, untuk kita bermuhasabah. Alal aqil ay yaj'ala nafsahu fi ihdal awqat sa'ah yakhlu fiha rabbahu wa sa'ah yuhasibu nafsahu wa sa'ah ma'at ta'ami wa syarab. Ada masa dia bermunajat dengan Allah, ada masa dia bermuhasabah dirinya, ada masa bersama makanan dan minuman, ada masa bersama ahli keluarga, ada masa bersama masyarakat. Kena ada masa dia dengan Allah, masa berzikir, masa sembahyang, masa baca Quran, masa sembahyang tahajud. Ada masa dia beribadat secara berkumpulan seperti salat jamaah, menunaikan haji dan umrah secara berkumpulan, mengaji dan mengajar dan sebagainya. Majlis yang kita hadir pada malam ini adalah salah satu cara untuk kita mendapat dan meningkatkan iman dan istiqamah dengan kita menghadiri majlis secara jamaah, secara berkumpulan untuk kita mendengar pujian-pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk kita mendengar nasihat dan ceramah yang disampaikan oleh saudara-saudara kita tadi, terutama penceramah yang terakhir yang bakal kita dengar bersama. Jadi jangan sampai kita memencilkan diri daripada melakukan kedua-dua usaha tersebut. Usaha secara sendirian, wa fala in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Usaha secara kumpulan, wa la in dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin minhu. Jika dia berzikir kepada aku secara sendirian, aku mengingatinya secara sendirian. Jika dia berzikir kepadaku secara jamaah, secara berkumpulan, aku menyebut namanya di sisi jamaah para malaikat yang lebih baik daripada jamaah tempat dia berzikir itu. Oleh yang demikian, majlis-majlis seumpama ini kita berazam untuk mengadakan sebanyak mungkin, lebih-lebih lagi dengan kehadiran tokoh-tokoh ahli sunnah wal jamaah. Baru-baru ini kita dihadiri oleh Syekh Abdul Qadir Abdul Hadi Kharsah daripada Syria, khatib Masjid Imam Nawawi, yang sealiran dengan apa yang kita hayati. Dan sekarang kita dihadiri pula, dalam masa beberapa hari kita dihadiri oleh Habib Abdul Qadir yang mempunyai akidah Ahli Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah Maturidiyah, yang bermazhab Syafi'i, yang mempelajari dan menghayati ilmu tasawuf, yang membawa aliran yang senada dan yang seumpama bukan sahaja dengan kita, bahkan aliran yang pernah yang diiktiraf oleh Nabi SAW satu-satunya aliran, iaitu Ahlu Sunnah wal Jamaah. Kita berharap pada masa yang akan datang lebih banyak lagi program-program seumpama ini, dan lebih ramai lagi para alim ulama yang dapat hadir ke tempat kita, dan Allah Ta'ala pilih kita untuk hadir dan menziarahi mereka, supaya usaha untuk mendapat iman dan istiqamah ini dilakukan secara berterusan di dalam kampung, di dalam pekan, di dalam negeri, di dalam negara, di luar negara, di setiap masa dan tempat yang ada ruang untuk kita meningkatkan iman dan istiqamah. Oleh yang demikian, kita mengharapkan agar kita yang sudah dipilih untuk hadir dalam majlis seumpama ini, kita tidak hentikan pada diri kita sahaja. Kita bawa anak isteri kita, kita ajak jiran dan teman kita. Kenapa? Karena sekiranya kita mendapat iman dan istiqamah dengan sebab usaha yang kita lakukan setiap hari mesti baca Quran, walaupun sehari semuka, walaupun sehari satu ayat dan disambung sehingga khatam, setiap hari mesti sembahyang tahajud, walaupun dua rakaat, walaupun empat rakaat, walaupun lebih daripada itu, setiap hari mesti sembahyang jemaah lima waktu, walaupun kita dulu pernah meninggalkannya, untuk kita mendapat dan meningkatkan istiqamah. Dan semakin hampir umur kita kepada penghujung, semakin tinggi iman dan istiqamah yang akhirnya mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dengan akidah yang betul, dengan ibadat yang sahih, dengan akhlak yang mulia, dengan majlis-majlis kebaikan yang kita hadiri dan kita usaha wujudkan, sama ada secara sendirian maupun berkumpulan, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita nurul ilmi, nurul hidayah,
nurut taufiq, cahaya yang baik, yang akhir sekali kita akan mendapat yauma yas'a nuruhum baina aydihim, yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Pada hari akhirat, orang yang beriman, lelaki dan perempuan, bergerak cahaya di hadapan dan kanan mereka untuk menerima nikmat yang hakiki. Sebelum kita mendapat nikmat yang hakiki, dengan kita berada dalam suasana zikrullah secara bersendirian dan secara berkumpulan, Allah memberikan kepada kita ketenangan jiwa, Allah memberikan kepada kita kebahagiaan hidup, Allah memberikan kepada kita kenikmatan dan kemanisan iman yang dirasai oleh orang yang merasainya, yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa sekadar itu yang boleh saya sebut dalam ucapan yang tak pergi kata ni, kerana menggantikan mufti saya sebenarnya main nak dengar saja, tapi nak buat macam mana, ada orang suruh bercakap juga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan untuk kita bukan saja hadir pada majlis pada malam ini dan pada majlis-majlis yang baik pada masa akan datang, dan kita mengajak lebih ramai masyarakat di negeri kita khususnya untuk kita bersama dalam majlis yang mulia sebagai ini. Aqulu qawli hadha, last sekali saya ucapkan jazakumullahu khairan katsira lil habib alladhi yabzulu yuhdahu lil hudur ila hadhal bilad لإلقاء المحاضرة والتوجيهات الغالية الثمينة حتى نستفيد وننتفع بما يتكلم لنا ونستفيد من طيب خلقه وآدابه حتى يجمع الله بيننا وبينه مع الحبيب المرسلين وعلى سيد المرسلين وأحباب الله سبحانه وتعالى في جنات النعيم في الفردوس الأعلى برحمة الله وكرمه وهو ذو فضل عظيم وهو أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada Tuan Guru Syekh Aminuddin bin Abdul Rahim di atas ucapan. Tibalah masanya kita mendengar ucapan daripada tetamu mulia kita Habib Abdullah Al-Habshi daripada Yaman selaku wakil daripada Habib Omar ke Malaysia. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, wakil muhasalah bainal ulama muslimin ke Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, seharian kami bersama dengan Habib di majlis muhasalah bainal ulama muslimin daripada pagi sampai ke petang. Jadi kita harap tidak ada yang balik kecuali yang ada urusan. Kita tunggu sampai habis, sampai kita bersama dengan doa Habib. Jadi kita harap semua muslimin dan muslimat bersabar dan kita sampai ke penghujung majlis pada malam ni. Dan untuk tidak melengahkan masa, kita menyemput Habib Abdullah Al-Habshi dan akan diterjemahkan oleh Syekh Aminuddin bin Abdul Rahim. Dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي مد لنا حبال المواصلة والصلات ليرقينا وإياكم في مراتب رفيع الدرجات التي بسطها لنا سيد السادات وخير البريات وإمام القادات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengurniakan pemberian-pemberian istimewa untuk mengangkat darjat kita, bagi kita mengikut jejak langkah penghulu kepada seluruh makhluk, iaitu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yang merupakan kekasih Allah, penghulu kepada makhluk seluruh alam. وأنتم في هذه الليلة المباركة وفي اليوم المبارك الذي قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم تعرض الأعمال على الله يوم الاثنين والخميس.
Kamu dan kita semua berada pada malam yang diberkati dan pada hari yang diberkati. Di dalam sebuah hadis disebutkan, dipamerkan amalan umat aku kepada aku pada hari Khamis dan pada hari Isnin. Wa antum fi hadhihi lailatil gharra allati qala anha sallallahu alaihi wasallam akthiru min as-salati alayya fil lailatil gharra'i wa fil yawmil azhar. Kita berada pada malam yang dikenali sebagai malam Al-Lailatul Gharra, iaitu malam Jumaat, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, hendaklah kamu sekalian memperbanyakkan salawat dan salam kepada aku pada malam Al-Gharra, yakni pada malam Jumaat, dan pada Yaumil Azhar, iaitu pada hari Jumaat. Qalu ya Rasulullah, wa ma Lailatul Gharra? Qala Lailatul Jumu'ah. Qalu wa ma Yaumul Azhar? Qala Yaumul Jumu'ah. Malaikat sahabat bertanya, apa itu Lailatul Gharra dan Yaumul Azhar? Nabi SAW menyatakan pada malam dan hari Jumaat. Fa antum fi majlisikum hadha tamtathiluna li amri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi iqamati sunnatin min sunanihi wa hiya ikthaarus salati alaihi fi Lailatul Gharra. Dengan kehadiran kita pada majlis seumpama ini, kita telah melaksanakan salah satu perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah menghidupkan salah satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda telah memerintahkan kita agar memperbanyakkan salawat dan salam pada malam Jumaat yang sebegini. Wa qad jama'a al-haflul karim min al-ulama'i wad-du'ati الكثير الكثير فمن بين الرجال ومن بين الشيوخ ومن بين الشباب ومن بين النساء. Dengan pertemuan kita pada malam ini, bukan sahaja kehadiran di kalangan orang-orang yang dikenali sebagai orang-orang awam, tetapi kita hadir bersama dengan alim ulama, dengan pendakwah, dan dengan lelaki dan perempuan yang ramai pada malam ini. Wa nashkuru li samahatil mufti الشيخ الفاضل بدر الدين ابن الحاج أحمد حفظه الله تبارك وتعالى وأمد في عمره في عافية نشكر له حضوره وسعيه إلى هذا الحفل الكريم. Kita berterima kasih kepada sahibu samaha Datuk Mufti dengan persetujuan dan kesukaan dan keredoannya dengan majlis yang seumpama ini. Semoga Allah mengurniakan ganjaran pahala yang besar kepada beliau dan memanjangkan umur beliau dalam ketaatan dan kebaikan, kerana beliau salah seorang yang berusaha untuk mewujudkan majlis-majlis seumpama ini. Kama nashkuru li'udwi majlis al-ifta al-Syeikh Aminuddin ibn Abdul Rahim ala huzurihi wa ala wukufihi litarjama wa hadha min asli tawadu'i wa bab tawadu'. Oh, dia kata terima kasih dekat penterjemah agak sikit-sikit. Naam. Wa kathalika nashkur man gamu fi agdi hadha al-hafl al-karim wa man sa'au ilayhi au khadamu fihi au da'au ilayhi. Kita berterima kasih kepada mereka yang berusaha menganjurkan majlis seumpama ini, mereka yang menyeru dan berdakwah kepada manusia untuk hadir ke majlis seumpama ini, dan mereka yang memberikan pelbagai sumbangan untuk menjayakan majlis seumpama ini. Fasyakarallahu mas'akum. Semoga Allah memberikan ganjaran pahala terhadap usaha kita bersama. Wa rafa'a fi khatawatil fi khatawatin nabiyyin was-siddiqin wad-du'ati khatawatikum. Semoga Allah mengangkat darjat kita dan dimasukkan ke dalam golongan para doa, para siddiqin dalam usaha kita ini. Wa taqabbala majma'akum wa du'akum. Semoga Allah menerima kehadiran kita dengan sebagai amal soleh, dan Allah memakbulkan doa-doa kita. Wa kam kuntu ata'ammalu fi kalimat al-Syeikh al-Mufti indama takallama fil bidayah yu'allimuna في درس التواضع والأخلاق كيف تكون آداب العلماء وأخلاق العلماء. Hendaklah kita mempelajari bagaimana rendah dirinya ulama dan adab para ulama. فما أحوج الأمة إلى الأخلاق المحمدية قبل العلوم النقلية. Kita sebagai umat Nabi SAW amat berhajat kepada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada ilmu-ilmu yang lain. فما فقدت الأمة كثرة العلماء ولكن فقدت كثرة العاملين بالعلم. Kita tidak kekurangan para alim ulama, tetapi kita kekurangan orang-orang yang beramal dengan ilmu.
ilmu al-khasyah wal-inabah wal-ruju' ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ilmu yang disertai rasa takut kepada Allah, yang disertai dengan rasa bertaubat dan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi 'abbara 'anhu al-haq subhanahu wa ta'ala biqawlihi innama yakhsha Allaha min 'ibadihi al-'ulama'u. Allah menyatakan dalam firman-Nya yang bermaksud hanya sahaja yang benar-benar takut kepada Allah di kalangan hamba-hamba-Nya ialah hanya para alim ulama. Walihaba min aqwali sayyidina Abdullah ibn Mas'ud awwalu ilmin yunza'u min al-ardh al-khashyah. Kata sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ilmu yang pertama yang dicabut daripada muka bumi adalah ilmu rasa takut kepada Allah. Qala fatanzur yamnatan wa yasrah fala tajidu lillahi khashiya. Ketika mana satu ketika dilihat kanan dan kiri tidak ditemui orang yang takut kepada Allah. Wa ma akthar al-khashya min ghairillah. Alangkah banyaknya orang yang takut kepada makhluk selain Allah. Wa tutali'una shashatut tilfaz miqanawat al-'alam al-gharbi wal-urubi wal-arabi wal-junubi wal-shimali athar al-buka' wal-nadama min kurah lam tadkhul fi mal'ab aw fawz fariqin 'ala fariq. Kita melihat di dalam TV, di dalam media massa di seluruh dunia, ada di kalangan penonton-penonton bola sepak yang menangis disebabkan pasukan bola sepak mereka tewas dalam satu pertandingan bola sepak. Wa tutali'una shashatut tilfaz aidan buka' kathir min ash-shabab 'ala fuqdani husulihim 'ala lu'a'atin fil musabaqat lam yafuz fi musabaqat al-khayl aw lam yafuz fi musabaqat al-kurah aw lam yafuz fi musabaqat ذلك السباق الذي قد عقدوه فيبكي ويخشع ويخضع لأنه فوت الجائزة أو لأنه لم يكن في المرتبة الأولى. Dan kita melihat ada orang yang terlibat di dalam sukan menangis kerana kalah dalam sukan yang ia ceburi. Dia menjadi khusyuk dan tunduk dan menangis dan menyesal kerana gagal mendapat hadiah yang diidami, seperti gagal dalam pertandingan lumba lari, gagal dalam pertandingan bola sepak, dalam gagal dalam pertandingan sukan-sukan tertentu. Fagadatul umma kathratul bakka'ina min khasyiatillahi akhir al-lail. Umat manusia, umat Islam pada masa ini kehilangan orang-orang yang menangis kerana takut kepada Allah di akhir malam di waktu tahajud. وشغلوهم بالنت والفيسبوك والتويتر. Mereka sibuk dengan internet, sibuk dengan Facebook, sibuk dengan Twitter. يعرضون عليهم في أسواق الإباحية بضائع الإباحية. Kadang-kadang mereka melihat sesuatu yang diharamkan di dalam media massa yang mereka ceburi. والتفسخ والعري. نعم. والتفسخ الانحلال الخلقي والعري. Keruntuhan moral yang menimpa mereka. فتجد الواحد يدخل إلى المسجد بشبحه وقلبه خارج المسجد معلق بالمسلسل الفلاني أو بالفيلم الفلاني أو بالمغني الفلاني أو بالممثل الفلاني. Ada orang pada hari ini yang masuk ke dalam masjid, tubuh badannya berada di dalam masjid, tetapi ruh dan jiwa serta ingatannya teringat kepada filem sekian, teringat kepada drama sekian, teringat kepada artis sekian, teringat kepada ahli dunia sekian. وانحلت الأمة عن أخلاقها وتركت العلم وأهل العلم. Di antara sebab manusia ditimpa keruntuhan moral kerana mereka meninggalkan ilmu dan menjauhi ahli ilmu. ولو أن فنانا مشهورا جاء إلى قدح لما وجدتم شبرا في هذه القاعة. Kalau seorang artis datang ke Kedah masuk dalam dewan kita ini, kita akan dapati penuh dewan ini dengan penonton yang hadir, kita tidak akan jumpa ruang walaupun sejengkal. Walamma kana 'izzatul 'ilmi ayyama tabi'in kana yahdhuru dars al-imam Sufyan ibn Uyayna akthar min 12,000. Di zaman tabi'in dahulu, Para pendengar ilmu hadir ke dalam majlis Sufyan ibn Uyainah lebih daripada 12,000 orang. Walamma jaa Ali ar-Ridha ila ba'd buldan Samarqand, kharajat taktubu anhu al-hadith akthar min 70,000 mihbara. Ketika mana Ali ar-Ridha datang ke negeri Samarqand yang keluar menulis hadis lebih daripada 70,000. فكيف الآن بالرجال والنساء إن فقدنا النساء فكيف بالرجال أصلاً؟
Bagaimana dengan keadaan lelaki dan perempuan di zaman sekarang? Walaqad kanat 'izzatul 'ilmi fil azmina asabiqah an wujidat 'indana makhthutah bi madinat Tarim katabatha imra'ah qalat wa inni la aktubu sharha 'umdati salik li ibn an-Naqib wa inni murdi'ah wa hamil fi ash-shahr at-tasi'. فليعذرني من وجد خطأ في كتابتي. Di negeri Tarim ada seorang perempuan yang sedang menyusu anak. Dia menulis kitab Syarah Ibn Naqib di dalam ilmu fiqah dengan tangan kanannya dalam menuntut ilmu dengan menulis kitab bukan menterjemahkannya. Terjemtu كله؟ لا يعني يكتب تكتب هي. نعم تكتب تكتب الكتاب بخطها. بيديه. Dia menulis kitab dengan tangannya. نعم. وقالت فليعذرني من اطلع على خطأ في هذا الكتاب. ولما أراد الإمام ابن حجر العسقلاني أن يكتب شيوخه عد من النساء فوق التسعين ممن أخذ عنهن الحديث. Ketika mana Ibn Hajar ingin menulis bilangan gurunya, ia menyatakan di antara gurunya yang diambil ilmu di kalangan perempuan sahaja lebih daripada 90 orang. Wa kunna an-nisa yuzahimna ar-rijal fi majalis al-ulama fi akhdh al-ilm. Di zaman tersebut lelaki dan perempuan bersesak-sesak untuk mengambil ilmu daripada para ulama. Hatta kanat ummu al-imam Malik idha adarat al-imama ala rasih taqul ya waladi اذهب الى عند شيخك خالد بن زيد فخذ عنه العلم وخذ عنه الادب كما تاخذ عنه العلم. Ketika mana ibu Imam Malik melilit serban di atas kepala Imam Malik, dia berkata, wahai anakku Malik, pergilah kepada gurumu Syekh Khalid dan jangan kamu hanya mengambil ilmu daripada beliau sahaja, tetapi hendaklah kamu mengambil ilmu dan adab daripada beliau, hendaklah kamu mengambil adab sebagaimana kamu mengambil ilmu daripada beliau. Faja'a talamidul imam Malik kibn Wahb yaqul innana lana'khudhu al-'ilma 'an Malik wa na'khudhu 'anhu al-adab. Fajazahu Allah subhanahu wa ta'ala kama ta'addaba ma'a shuyukhihi an yata'addaba ma'ahu talamidhuhu. Ketika mana datang murid-murid kepada Imam Malik, antaranya Ibnu Munabbih, dia berkata, kami telah mengambil ilmu dan adab daripada Imam Malik sebagaimana Imam Malik telah mengambil ilmu dan adab daripada gurunya, dan sebagaimana Imam Malik beradab dengan gurunya, Imam Malik juga telah beradab dengan murid-muridnya. Semoga Allah memberikan balasan yang baik kepada Imam Malik yang telah mengajar kami bukan sahaja ilmu bahkan adab yang tinggi. Walladhi dhakarna bihadal kalam ma sami'na min kalimat fadilatul mufti hafizahullah tabaraka wa ta'ala wa ma ra'ina min adabihi wa tawadu'ih. Kita memerlukan ilmu dan adab dan sifat yang merendah diri. Walihada yaqul al-Imam al-Ghazali fi kitab Bidayat al-Hidayah ij'al adabaka daqiqan wa 'ilmaka milha. Imam al-Ghazali rahimahullahu taala menyatakan, jadikan adabmu itu umpama tepung dan ilmumu itu umpama garam. ويقول عبد الله بن المبارك طلبت العلم 20 سنة وطلبت الأدب سنتين فليت العشرين كانت أدب وليت السنتين كانت علم. Aku telah menuntut ilmu selama 20 tahun dan aku telah menuntut ilmu 18 tahun menuntut ilmu dan 2 tahun adab. Alangkah baik sekiranya aku jadikannya semuanya ilmu adab. ونشكر حضور المفتي ومساعد المفتي لمثل هذه المجالس خصوصا أن مثل هذا المجال هذا المجلس مجلس يعقد تحت راية مجلس هو تبع لأهل السنة والجماعة ولعقيدة أهل السنة والجماعة. Kita berterima kasih kepada mufti yang memberi sokongan penuh terhadap kewujudan majlis seumpama ini kerana majlis ini diadakan di antara tujuan dia ialah untuk menyebarkan dan memperkuatkan golongan ahli sunnah wal jamaah. ولأن الشهر المولد النبوي قد أزف على الدخول سنذكر لكم شيئا من تاريخ المولد النبوي. Kerana bulan kelahiran Nabi SAW akan kita temui dan kita akan menceritakan tentang sejarah
kelahiran dan perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tasma'una fil awina al-akhirah hadhihi az-zamjarah allati tuqam yuqimuna ad-dunya wa yub'idunaha fi adillati al-maulid an-nabawi bi annahu bid'ah wa annahu ghair sunnah. Kita menghadapi golongan-golongan yang menyatakan bahawasanya mengadakan majlis Maulidun Nabawi adalah bid'ah dan bukan sunnah. ولكن المولد النبوي في حقيقته سنة نبوية أحمدية محمدية. Tetapi pada hakikatnya menyambut dan memperingati kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal hukmu 'ala asy-syai' far'un 'an tasawwurihi hatta taqul anna hadha haram aw hadha jaiz yajib 'alayka an tatasawwar hadha al-amr li tahkum 'alayh. Sebelum dihukum kepada sesuatu perkara, hendaklah kita mengenali gambaran perkara tersebut secara jelas, barulah kita dapat menghukum sama ada perkara itu dibenarkan atau sebaliknya. Fa idza jina nuhallilu al-maulid an-nabawi najidu fihi ayat qur'aniyah fil bidayah wa ahadith nabawiyah fil fusul wa baina hadha wa hadha sirah nabawiyah fa hal hadha amrun mandubun ilayhi muraqabun fihi am laysa bimandub. Apabila kita menghadiri majlis memperingati Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dengar ayat Quran yang dibaca, kita dengar hadis yang dibaca, dan di antara ayat Quran dan hadis yang dibaca itu diselit dengan sejarah sirah pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah kesemua perkara ini satu perkara yang disukai oleh syarak atau dibenci oleh syarak? Wa idza raja'na ila sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam najidu fi musnad al-Imam Ahmad bi sanadin sahih ومعجم الإمام الطبراني بسند صحيح وغيره من المعاجم وفي صحيح الإمام مسلم أن الصحابي معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه وأرضاه خرج ذات يوم في أيام خلافته على جماعة في جامع دمشق اجتمعوا من الصحابة وبعض أصحابه فقال لهم ما أجلسكم؟ قالوا جلسنا نذكر ما أنعم الله علينا به من نعمة الإسلام وبعثة خير الأنام فقال أالله ما أجلسكم إلا ذلك؟ قالوا والله ما أجلسنا إلا ذلك فقال لهم الصحابي معاوية أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم ولكني كنت أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم في جماعة من أصحابه نفعل كفعلكم ونذكر كذكركم فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعض حجراته فقال ما أجلسكم قالوا ما جلسنا إلا نذكر ما أنعم الله به علينا من نعمة الإسلام وبك أي ببعثتك وحياتك وميلادك فقال الله ما أجلسكم إلا ذلك قالوا والله يا رسول الله ما أجلسنا إلا ذلك فقال لهم صلى الله عليه وسلم أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم ولكني رأيت الملائكة تباهي بكم ولكني رأيت الملائكة تباهي بكم. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad, Al-Imam Tabarani dan Al-Imam Muslim, diriwayatkan Sayyidina Muawiyah ibnu Abi Sufyan radhiyallahu anhu satu ketika masuk ke dalam sebuah masjid di Dimashq, di Damsyik, dan bertanya kepada mereka yang duduk di dalam majlis itu, kenapakah kamu duduk dalam majlis sebegini? Apakah sebab kamu berhimpun dalam perhimpunan sebegini? Ia mereka menjawab, kami berhimpun kerana mengingati Allah Subhanahu wa taala, kerana bersyukur di atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah kurniakan kepada kami, nikmat Islam, dalam masa yang sama nikmat diutus Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul yang membawa kebenaran kepada kami. Lalu kata Sayyidina Muawiyah, aku bertanya kepada kamu dan aku meminta kamu bersumpah menyatakan tujuan kamu berhimpun bukan kerana menuduh kalian dengan tuduhan yang tidak baik, tetapi kerana aku pernah berhimpun sebegini di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi SAW bertanya dengan soalan yang sama dan kami menjawab dengan jawapan yang sama. Kami berhimpun untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala dan untuk mengingati di atas nikmat-nikmat yang Allah berikan, di antaranya nikmat kami menjadi orang Islam dan nikmat Nabi SAW dilahirkan dan diutus dan dibangkitkan membawa Islam dan iman. Dengan jawapan tersebut Nabi SAW menyatakan bahawasanya baginda melihat sekumpulan malaikat datang membawa rahmat kepada mereka yang berhimpun dan berbangga dengan perhimpunan yang sedemikian.
ولما جاء ذلك الرجل من الصحابة يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم الاثنين، والحديث في صحيح الإمام مسلم، قال: يا رسول الله، أرأيت صيام يوم الاثنين؟ قال: بلى. قال: أفأصوم فيه؟ قال: صمه، فلنعم الصوم فيه، ذاك يوم ولدت فيه، ذاك يوم ولدت فيه، أي اجعل صومك تعظيما وفرحا واحتفالا بولادتي ويوم ميلادي. Di dalam Sahih Muslim, datang seorang sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Adakah Tuhan berpuasa pada hari Isnin?" Nabi sallallahu jawab, "Ya." "Kenapa Tuhan memilih hari Isnin untuk melakukan puasa?" Nabi sallallahu menjawab, "Karena hari Isnin hari aku dilahirkan." Maka Nabi sallallahu menyarankan secara sunat untuk kita berpuasa pada hari Isnin. Bukan sahaja kita memilih hari Isnin untuk berpuasa, bahkan kerana disertai hari tersebut merupakan hari yang Allah pilih untuk mewujudkan dan melahirkan kekasihnya pada hari Isnin. Dan puasa hari Isnin disunatkan disertakan dengan sebab hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asrul maulid min qira'ati sirah mawjudun 'inda as-sahabah. Dalil membaca riwayat hidup Nabi SAW di dalam maulid, dalam perayaan maulid itu ada dan pernah dilakukan di zaman para sahabat. Wa huwa faslun min as-sirah an-nabawiyyah, awwalu faslin fi as-sirah an-nabawiyyah faslun fi al-maulid. لو رجعتم إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، السيرة الحلبية، السيرة الدحلانية، سيرة ابن هشام، لوجدتم أول فصل فيه فصل، الفصل الأول في المولد. فالمولد من أساس السيرة النبوية، فمن هذا الذي يقول بأنه بدعة وأنه يخالف السنة وأنه غير جائز والاجتماع على غير جائز؟ من هذا؟ Di dalam kitab-kitab yang menceritakan tentang riwayat hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, contohnya kitab As-Siratul Halabiyyah, contohnya kitab As-Siratul Nabawiyyah Ibn Dahlan, contohnya kitab Sirah An-Nabawiyyah Ibn Hisham, di dalam kitab sirah-sirah tersebut, kesemua kitab sirah itu dimulakan dengan tajuk Maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dimulakan dengan kisah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapakah tergamak orang sebahagian manusia pada hari mendakwa bahwasanya membaca sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sesuatu majlis adalah perkara bid'ah? Kerana setiap kitab yang menceritakan tentang riwayat hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam dimulakan dengan kisah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibaca dan diulang di dalam program dan majlis maulid yang diadakan setiap tahun. Amma al-maulid kalafz, amma al-maulid kalafz, lafzul maulid, awal man fa'alahu hum ahlus sunnah, al-malik al-mudaffar Sa'id Kawkabri al-malik al-mudaffar Sahr Salahuddin al-Ayyubi fi al-qarn as-sab'. Wa qad nassa 'ala hadha al-Hafiz Ibn Kathir fi kitabih al-Bidayah wan-Nihayah وأثنى على هذا المظفر وقال كان شجاعا شهما فاتكا عالما مواظبا على السنة وله آثار حسنة. ما هي آثار الحسنة؟ وكان يحتفل بالمولد النبوي احتفالا هائلا. Dikata di dalam kitab Al-Bidayah wa Nihayah Ibn Kathir, diceritakan bahawa Sultan Muzaffar mengadakan perkataan maulid dan mengadakan program maulid untuk menceritakan tentang riwayat dan kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyada hadha al-Hafiz al-Dhahabi fi kitab Siyar A'lam an-Nubala lamma tarjama lil-Malik al-Mudhaffar. Ketika mana Imam Al-Hafiz al-Dhahabi menceritakan riwayat hidup Raja Muzaffar, ia memuji tindakan Raja Muzaffar di dalam kitabnya yang terkenal Siyar A'lam an-Nubala. وأيد هذا الإمام الكبير العلامة والمؤرخ الكبير ابن خليكان في كتاب وفيات الأعيان وكان حاضرا شاهدا على هذا المولد. قال يحضره كثير من العلماء والحفاظ والقراء والفقهاء فيحتفلون بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم وتمد لهم بساط الطعام والشراب ويدعون ويبتهلون إلى الله سبحانه وتعالى. قال ولقد ورد على ذلك المظفر الحافظ ابن دحية من المغرب فألف له سيرة وسماها السراج المنير في مولد البشير النذير فكان أول مولد يؤلف بهذا الصدد. الإمام ابن خلقان في كتابه وفيات الأعيان yang merupakan orang yang
memuji raja itu yang mengadakan program ataupun majlis maulid, dan dia telah sedia sendiri menghadiri dan melihat apa isi kandungan dalam program tersebut dan memuji orang yang mengadakan program tersebut. Demikian juga seorang ulama yang bernama Ibnu Dihyah mengarang sebuah kitab tentang kelahiran Nabi SAW dan riwayat hidup Nabi SAW yang dibacakan dalam majlis seumpama itu, dan di antara kitab yang awal yang menceritakan tentang maulidun Nabi SAW. والعجيب من بعض الذين ظهروا في الآونة المتأخرة ينسبون إحداث المولد للشيعة، فنقول ليس إحداث المولد للشيعة بل الذي أحدثه هم أهل السنة والجماعة كلفظ، أما كاصطلاح فهو موجود في صلب السنة وفي صلب حياة الصحابة وفي السيرة النبوية. Sebahagian mereka menuduh bahwasanya perayaan memperingati maulid ini diwujudkan oleh Syiah. Sebenarnya tuduhan itu palsu dan tidak betul, kerana sebenarnya merayakan maulid ini diwujudkan oleh golongan ahlu sunnah wal jamaah secara istilah pada zaman mutaakhir, tetapi secara isi kandungannya sudah wujud di zaman mereka golongan salaf yang terdahulu. فيحتاج منا أن نتكاتف وأن نتعاون علماء وعامة ودعاة ومفكرين ومثقفين وإعلاميين وكل فئات وشرائح المجتمع لخدمة منهج أهل السنة والجماعة وما يطرأ عليه من هذه الدخائل التي ينبغي أن ننبذها ولكن بحكمة وبروية وبعقل. Kita di kalangan para alim ulama, di kalangan para pendakwah, di kalangan orang-orang alim dan orang awam, di kalangan mereka yang berjawatan dan tidak berjawatan, seluruh masyarakat hendaklah berganding bahu di dalam mewujudkan program-program yang memperkenalkan dan memperkuatkan ahli sunnah wal jamaah, dan menolak segala fahaman-fahaman yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah dengan cara hikmah, dengan cara bijaksana, dengan hujjah dan bukti yang kukuh. فأسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الساعة المباركة وفي هذه الساحة المباركة أن كما جمعنا في هذا الجمع أن يعظم لنا النفع. Saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah telah memilih dan menghimpunkan kita dalam majlis yang diberkati ini, semoga Allah menghimpunkan kita di kalangan orang-orang yang mendapat manfaat sentiasa. Wa yarfa'na fi darajatil qurbi minan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'zama ar-raf'. Dan Allah memberikan kepada kita darjat orang yang tinggi dan hampir kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin ya arhamar rahimin ajib da'awatina wa ajil bi qada hajatina ajib da'awatina wa ajil bi qada hajatina ajib da'awatina wa ajil bi qada hajatina Allahumma inna nas'aluka tuqa wal huda wal afafa wal ghina Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونستعيذك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ظاهره وباطنه ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ظاهره وباطنه اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما حييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا أكرمنا ولا وأكرمنا ولا تهنا آثرنا ولا توثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك زيارة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا اللهم النظر إلى وجهك الكريم بارك اللهم في هؤلاء الحاضرين بارك الله لهم في أديانهم بارك اللهم لهم في أبدانهم بارك اللهم لهم في أولادهم بارك اللهم لهم في بناتهم
بارك اللهم لهم في أزواجهم، بارك اللهم لهم فيما أعطيتهم ومنحتهم وأكرمتهم بركة كاملة شاملة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أجود الأجودين، يا أكرم الأكرمين. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم فرج همومهم وغمومهم، واشفي مرضاهم، وعافي مبتلاهم، واغفر لموتاهم، وأصلح أحياهم. اللهم اطفئ نار الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل ماليزيا واهل ماليزيا ان شاء الله بلدا رخيا امنا مستقرا ان شاء الله مطمئنا ياتيها رزقها من كل مكان رغدا برحمتك يا ارحم الراحمين. جنبهم الفتن، جنبهم التخاصم، جنبهم التقاتل، جنبهم شر الحاسدين والماكرين وشر شياطين الانس والجن اجمعين. بارك اللهم في الحاج بدر الدين احمد مفتي ولايه قدح ومن والاه ومن ساعده الشيخ امين الدين وعبد الرحيم ومن قام في هذا الجمع مبارك إن شاء الله. اللهم ارفعهم، اللهم انفعهم، اللهم احفظهم، اللهم اكلأهم وجميع الحاضرين وأولادنا والد جميع المسلمين. اللهم اغفر لأحيانا وأمواتنا. اللهم بارك لنا إن شاء الله فيما أكرمتنا به في هذه الساعة المباركة. ارضى عنا رضاءك الأكبر، وانظر إلينا رضاءك الأكبر، وتجلى علينا بتجليك الأكبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انظر إلى قلوبنا فزكها، وآتي نفوسنا تكواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتي نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطانا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بارك اللهم في علماء هذه البلاد، في كبارهم، في صغارهم، في نسائهم، في ذكورهم، افتح عليهم فتوح العارفين، وفقههم في الدين، واجعلهم منكم العلماء العاملين المربوطين بسيد المرسلين في كل وقت وحين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو على التأخر. الفاتح. الفاتحة. أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين. Dengan berakhirnya doa oleh Habib pada malam ni, maka berakhirlah majlis kita pada malam ini. Jadi kita minta kumpulan qasidah untuk melantunkan qasidah, dan sebelum tu memandangkan kehadiran kita pada malam ni tak berapa ramai. Kalau nak bersalaman dengan Habib boleh dengan satu syarat. Yang pertama, buat satu sahaja barisan daripada tangga ni sampai ke lorong ke kereta, dan jangan buat dua line, hanyalah satu barisan kita buat sebelah sahaja. Kalau dua, Habib tak akan sempat untuk bersalaman dua belah, hanyalah satu sebelah saja kita buat barisan. Dan syarat yang kedua, hanyalah salam, jangan peluk, jangan cium, kerana memberi ruang yang selesa kepada Habib untuk rehat pada malam ni. Jadi sambil-sambil itu kita boleh buat barisan dah daripada tangga ni sampai ke sana. Dan sambil-sambil itu anak-anak kita, adik-adik kita akan melantunkan qasidah. Dan ada ustaz kita daripada Penang, Habib Sheikh Penang pun hadir bersama dengan kita pada malam ni. Terima kasih ustaz. Jadi kita akhiri majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul as. Allah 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 kullabana dijahu qala ya abdi ana Allah kullama najtiyahu qala ya abdi ana Allah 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 Allah
شاهد لي بافتقاري فلهذا السر أدعوه في يساري وعساني أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري الله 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 قلبي من همومي واشتغالي فانت داركني بلطفي منك يا مولى الموالي يا كريم الوجه الثني قبل ان يفنى اصطباري الله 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 يا غريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا وتحققت بعجزي وخضوعي وانكساري الله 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 اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه.